Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Понлӧн подвиг. Я падаю, значит, этот, приготовлю автомат, он вокруг меня скачет, начинает играть. Комиысь нёль кока салдат вермас босьтны гӧна Оскар. Водзмӧстчысь сиктса войтыр. Люди стали просыпаться, они видят то, что это делается для нас же самих. Комиын пансьӧ том йӧзлӧн во. Аскиа погонаяс. Больше всего мне понравилась работа спецназ. Енбиа велӧдчысьяс тӧдмасисны полициялӧн уджкӧд. Доймалӧмаяс да погибнитӧмаяс абуӧсь. Салдатъяс служитӧны бура, эскӧны, мый ми вермам, фронт вылысь юӧртіс Коми Республикаса юралысь. Владимир Уйба ветліс миян боечьяс дорӧ. Пообщался с ребятами, пообщался с командирами, настрой у всех боевой, нет за время несения службы потерь, нет ни потерь, ни раненых. Ребята все абсолютно размещены либо в блиндажах, либо в жилых домах, поэтому каких-то проблем с размещением нет. Аскӧдыс юралысь вайис ставсӧ, мый водзын корлісны боечьяс. Сэні жӧ зеленечса тушёнка, юан ва да уна мукӧд сёян. Сёрнитчисны, мый регыдъя кадӧ республика ыстас и колана пиломатериалъяс. В общем, всё, что они хотели, чтобы мы привезли, мы сегодня привезли, буржуйку в том числе. И плюс договорились о том, что ещё направим им пиломатериал, хотя они сегодня все размещены в очень достойных условиях. Это в основном либо жилые дома, либо уже оборудованные блиндажи, но тем не менее у них достаточно часто бывает, что смена позиций, поэтому нужен пиломатериал. Поэтому в ближайшее время отправим ещё пиломатериал. А так у ребят очень хороший настрой, служат достойно, ну и все настроены на победу и возвращение домой. Интернетын пансис мой «Ласковый и нужный зверь» премияӧн гӧлӧсуйтӧм. Наградасӧ йӧз нӧшта нимтӧны лохматӧй Оскарӧн. Мӧвпыштӧма спецоперацияӧ пырӧдчысь нёль кокаясӧс пасйӧм могысь. Номинантъяс пӧвстын Комиысь Сармат пон. Овчарка да сылӧн хозяин Андрей Мухин медводдзаяс пӧвстын доброволечьясӧн мунісны спецоперация нуӧданінӧ. Повтӧм пон эз ӧтчыд мезды йӧзӧс. Герой йылысь казьтыштас Павел Королёв. Стӧрӧж, отрядлӧн медшӧр пас да войын аддзан прибор. Кыдзи висьтавлісны боечьяс, Сармат ёна отсасьліс тышъясын. Увтыс, кор пемыдас матыстчис вӧрӧг, корсис минаяс да лӧня пукаліс артиллериялӧн лыйсьӧм дырйи, мед кӧть и сійӧс та кежлӧ эз дасьтывны. И когда он показал себя, вот, когда у нас был первый бой, в первую ещё командировку. Кор миян вӧлі медводдза тыш, ме воді му вылас, куті лыйсьыны автоматысь, а Сармат мекӧд орччӧн жӧ водіс. Ме сы вылӧ видзӧда, сійӧ ме вылӧ. Чуйми, эг дасьтывлы сійӧс та кежлӧ, а чӧв олӧ. И бӧрас миянӧс тшӧкыда лыйлывлісны артиллерияысь, но Сармат век асьсӧ лӧня кутіс. Сармат кӧзяиныскӧд кыкысь пырӧдчыліс спецоперацияӧ да эз ӧтчыд дорйыв боечьясӧс. Мед кӧть и ӧткымын офицер, оз вӧлі кӧсйы аддзыны стрӧйысь нёль кока салдатӧс. Вот, не хотели Сармата брать. Сарматӧс оз вӧлі кӧсйыны босьтны, полигонӧн веськӧдлысь меным веськыда шуис: понтӧ пӧ петкӧд йӧрсаяс да лый, сэсся бӧр лок. Ме сылы висьтала, поныс дась, уна тыш пыр муніс, а сійӧ менӧс оз кӧсйы весиг кывзыны. Шыӧдчи миян военкоматӧ, и сӧмын Москвасянь звӧнитлӧм бӧрын лэдзисны мунны понкӧд. Но мӧдӧд командировкаысь Андрей Мухин гортас воис ӧтнас. Сармат взорвитчис мина вылын сентябрь 7-ӧд лунӧ. Дерт, Андрей ёна шогсис, но сійӧ бара на кӧсйӧ мунны Украинаӧ и понтӧг тышын некыдз. Та вӧсна босьтіс Черкес нима кутюӧс. Сы йылысь унаӧн жӧ нин кывлісны. Дерт, эз кыдзи верстьӧджык вок йывсьыс, но и тайӧ понсӧ кӧзяиныс шуӧ тӧлкаӧн. Командировка кежлӧ дасьтысьӧмысь ӧтдор Андрей котыртӧ повтӧмлунысь урокъяс. Висьталӧ школьникъяслы миян боечьяс йылысь. Сыкӧд орччӧн век черкес пон да Эмиль Ваеровский ёртыс, коді тӧдмӧдӧ зонпосниясӧс санитарлӧн уджӧн. Медик — это ещё психолог. Медик — тайӧ нӧшта на и психолог. Ӧд йӧзыс локтӧны оз сӧмын ранитчӧмӧн, но и сьӧлӧм дойясӧн. Тышын татшӧмыс тшӧкыда овлӧ. Та дырйи колӧ бура сёрнитны салдатъяскӧд, кыпӧдны налысь ловрусӧ. Ӧд сьӧлӧмӧн усьӧм салдатысь тӧлкыс этша. Татшӧм урок котыртысьяс пасйӧны: спецоперацияӧ пырӧдчысьяскӧд аддзысьлӧмъяс ышӧдӧны патриотизмӧ, а нӧшта ныв-зон вермасны тӧдмавны, мый вӧсна тышкасьӧны миян салдатъяс, а мукӧд дырйи и пемӧсъяс. Колӧ пасйыны, Сарматлы кӧсйӧны сувтӧдны памятник. Сідзжӧ сылысь подвигсӧ позьӧ ошкыны добровсердце.ру сайтын. Сэні котыртісны гӧна Оскар вӧсна гӧлӧсуйтӧм. Конкурсӧ пырӧдчӧ и Комиысь нёль кока герой. Кывкӧртӧдсӧ вӧчасны март 20-ӧд лун бӧрын. Павел Королёв, «Юрган» телеканал. Кыдз дасьтӧны служебнӧй понъясӧс, мед найӧ тӧдмалісны, кӧні збыль сьӧм, а кӧні абу. А нӧшта сетасны штраф квас стӧкан юӧм бӧрын руль сайӧ пуксьӧмысь. Тайӧ да мукӧд тор йылысь висьталісны челядьлы Комиын МВД-лӧн юкӧнъясын. Экскурсия нуӧдісны «Студенческӧй десант» ставроссияса акция подулын. Полицейскӧйяслӧн удж йылысь миян водзӧ мунысь сюжет. Республикаса енбиа челядьлӧн велӧдчысьяслы экскурсия пансис ГИБДД-сянь. Погонаяс висьтасьӧны, кыдзи быд лун дӧзьӧритны туй вылын порядок, кыдзи налы отсалӧны уличвывса камераяс да мый татшӧмыс алкотестер. Возьми, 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 возьми. Набери в лёгкий воздух. Дуй, дуй, дуй. Всё, достаточно. Ӧти зонка таӧдз юис квас, а прибор петкӧдліс: алкогольлӧн нормаыс вевтырӧма. Сідзкӧ, руль сайӧ пуксигӧн квас юны оз ков. Уналы тайӧ лоис выльторйӧн, а нӧшта унаыс ышӧдіс волонтёръяс йылысь сёрни. У нас есть замечательный номер, который детки знают у нас с садика, 112. Любая непонятная ситуация, вы можете позвонить на этот номер, и вам там помогут. Если видите, ребёнок один на улице плачет, вы не проходите мимо. Вы можете не подойти, а поинтересоваться, что случилось. Он может сказать вам, что я что сделал? Потерялся. И вы также можете сообщить по номеру 112. Экспериментно-криминалистическӧй шӧринын том йӧзкӧд юксисны гусяторйӧн, кыдзи гӧгӧрвоны, киад збыль деньга либӧ ылӧга, а нӧшта кыдзи нёль кока гӧна полицейскӧйяс корсьӧны наркотикъяс. Ого! Давайте. Вот это да! Вот это да! А медся ыззьӧданас лоис спецназлӧн петкӧдчӧм. «Гром» юкӧнысь офицеръяс нуӧдісны операция бандитъясӧс кутӧм серти. Татшӧм тӧдмасьӧм бӧрын уна ныв-зон вермас лоны бӧръясны аслыныс аскиа профессия. Больше всего мне понравилась работа спецназ, но так как девушек в спецназ не берут, мне понравилось больше ГИБДД, так как это интереснее, подвижнее и больше приключений. Лицеистъяслы экскурсияяс ёна воисны сьӧлӧм вылас, юасисны она, быттьӧ збыль сыщикъяс нин. Таво Емдінса шӧр больничаын виччысьӧны ыджыд вежсьӧмъяс. Мӧвпалӧны лӧсьӧдны шӧр корпусын гӧбӧч да вайны УЗИ вӧчан оборудование. Ну, конечно, проблемы есть. Мытшӧдъяс, дерт, эмӧсь. Кутам корны дзоньвидзалун дӧзьӧритан министерстволысь содтӧд сьӧм ремонт вылӧ. Ӧні лӧсьӧдӧны челядь да хирургия юкӧнъяс. Виччысьӧны и зэв сертын участковӧй терапевтъяслысь жыръяс выльмӧдӧм. Та кадӧ республикаса правительство отсӧгӧн диагностическӧй шӧринлӧн ветлан поликлиникаӧ воисны выль специалистъяс. Сідзкӧ, ылысь сиктъясын олысьяс вермасны петкӧдчыны унджык бурдӧдысьяслы ас районысь мунтӧг. Кольӧм во татшӧм ветлӧм лыдыс содіс матӧ кык пӧв. Быд тӧлысь выезднӧй бригада кыскисны 38 бурдӧдчысьӧн. Воӧн водзджык 24-ӧс. Коліс ышӧдны найӧс татшӧм удж вылӧ. Та подулын юралысь тшӧктӧм серти налы ньӧбисны выль патераяс да содтісны уджон. Тайӧ отсаліс. Йӧзӧс видзӧдлӧм серти налӧн тырмытӧма 70% вылӧ. Таво Комиын воссясны кык выль видз-му кооператив. Та йылысь юӧртісны Кӧрткерӧсса мазі вӧдитысьяс да Чилимдінса йӧв вӧчысьяс. Быд во татшӧм котырыс содӧ. Аграрийяс гӧгӧрвоӧны ӧтувтчӧмлысь тӧдчанлунсӧ. С поля зрения, с поля деятельности ушли те кооперативы, которые по существу были просто на бумаге. Вошисны сійӧ кооперативъяс, мый уджалісны сӧмын кабала вылын, а збыль вылас некутшӧм удж эз нуӧдны. А ӧні, мый воссьӧ, найӧ ӧтвылысь збыль уджалӧны, венӧны ӧтвылысь мытшӧдъяс. Шуам, уналаын туй абу, и ӧтувтчӧны кӧ, сідз стӧча тӧдӧны, мый ради тайӧс вӧчӧны. Комиын 19 сельхозкооператив, медунаыс Кӧрткерӧс да Кулӧмдінын. Таво тайӧ туйвизьын уджалысь котыръяслы отсӧг вылӧ урчитӧма 15 миллион шайт. Январь 25-ӧд лунӧ нин Комиын пансяс том йӧз во. Быд муниципалитетын юӧртасны такӧд йитӧдын медшӧр лоӧмторъяс йылысь. Луздорын, шуам, туйвизьяс бӧрйӧмаӧсь нин: бизнес, добровольчество, дзоньвидза оласног, том семья да интеллект. Талун кежлӧ лунвыв район республикаын медся том, унджык олысьыслы 35 арӧсӧдз. Стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Иван Шулепов век тӧдіс: уджавны да быдтыны челядьӧс кутас чужан муын, Луздорын. Мужичӧйлы 33 арӧс, веськӧдлӧ районса спортивнӧй мероприятиеяс шӧринӧн, а нӧшта Калининскӧй грездын староста. Во чӧж нин зільӧ пальӧдны землякъясӧс тӧвся узьӧмысь, артмӧ пӧ, висьталӧ водзмӧстчысь. Люди стали просыпаться, они видят то, что Йӧз палялӧны, сы вӧсна мый аддзӧны, тайӧ колӧ миянлы ставлы. Петӧны да отсасьӧны. Ас киӧн ставсӧ вӧчам, весалам. Отсалам олысьяслы, сувтӧдам челядьлы площадкаяс. А тані репетиция дырйи некодӧс садьмӧдны оз ков. Том хореограф велӧдӧ йӧктысьясӧс. «Орион» образцовӧй челядь котыр Луздор сценаясын кодзувъяс. Сӧмын Дарья Кетова висьталӧ, сылӧн артистъяслы Комиын ордйысян площадкаяс оз тырмы. Эскӧ, мый том йӧз воӧ республика петкӧдчас кыдз медся йӧктысь регион. В Россию ехать — это не дешёвое удовольствие. Россиясӧ ветлыны зэв дона, 15–20 сюрс шайт артмӧ семья вылӧ. А ми кӧсъям ветлыны Сыктывкарӧ, видзӧдлыны республикаса котыръяс вылӧ. Россияысь ми котыръяссӧ бура нин тӧдам, а республикаын этша, окота эськӧ бурджыка тӧдмасьны. А сійӧ, мый Луздор спортивнӧй район, унаысь висьтавны оз ков. Унаӧн репетиция костын удитӧны тренировка вылӧ котыртлыны. Сӧмын райцентрын спортивнӧй иныс этша. Та вӧсна ӧні пансьӧ выль физкультурно-бурдӧдчан комплекс. Много сейчас школьников, которые поддерживают полностью ЗОЖ. Уна школьникӧс ӧтувтӧ дзоньвидза оласног. Менам вокӧй ёртъяскӧд ветлӧ Лызь базаын качалкаӧ. Сӧмын местаыс сэні этша, но тайӧ зэв шензьӧдана, мый ӧкмысӧд классын зонъяс тадз зільӧны. Том йӧзлы ордйысьӧм, патриотическӧй фестиваль, велопробегъяс да весиг пу даддьӧн панасьӧм — тайӧ во Луздорын лоас тӧдчанаӧн. Но и 2023-ӧд воӧдз район регионъясын вӧлі медводдзаяс пӧвстын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Луздор район. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти таво миян артистъяс петкӧдчасны Ровенькиын. Медводдза котыр мунас февральын нин. Та йылысь юӧртіс культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи. Тані быдпӧлӧс тшупӧдын веськӧдлысьяс вочавидзӧны республикаын олысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Наталья Муравьёвалы кыв. Бур лун, дона ёртъяс, рад нашей очередной встрече, готов ответить на ваши вопросы. Приветствую всех. У нас сегодня, видимо, большая аудитория. Аудитория збыль ыджыд. «Юрганын» кындзи веськыд линия вермасны видзӧдны ӧтуввезйын. Медшӧр выльторъясыс республикаын олӧм йылысь. Вочавидзӧ медся майшӧдлана юалӧмъяс вылӧ. Шуам, декабрын йӧзӧс шызьӧдіс Печораса речнӧй училище тупкӧм йылысь юӧр. Веськыд линия дырйи студентъяс, аймам, педагогъяс кокниа ышловзисны. Вопрос решён. Значит, понятно, что это дополнительные деньги, но, значит, сейчас мне обсчитывают, это достаточно тоже кругленькая сумма, но мы эту сумму предусмотрим и детей заберём в наш техникум, и они получат базовое образование по первой своей специальности, по которой они поступали, с дипломами установленного образца и пойдут работать уже на предприятии Республики Коми. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн веськыд эфирын йӧзлӧн юалӧмъяс вылӧ вочавидзӧны министръяс, ведомствоясӧн веськӧдлысьяс да муниципалитетъясса юралысьяс. 2022-ӧд вося мартсянь уджтасыс пӧртсьӧ олӧмӧ. Вӧлі нин 51 веськыд линия. По данным нашего соцопроса, 74%. Миян юалӧмъяс серти 74 процентыс видзӧдісны веськыд эфиръяс социальнӧй везъясын. Унджыкыс лыддьӧны властьяс да йӧзкостын татшӧм йитӧдсӧ тӧдчанаӧн. Медуна юалӧм — социальнӧя дорйӧм, дзоньвидзалун, коммунальнӧй овмӧс йылысь. Социальнӧй везъясысь став юӧрыс, норасьӧмъяс, скӧр гижӧдъяс, вӧзйӧмъяс да юалӧмъяс чукӧртӧны аналитикъяс, эрдӧдӧны медся майшӧдлана мытшӧдъяс. Тайӧ юалӧмыс Игорь Дягилевлӧн веськыд линия дырйи. Ӧні вужвыйӧн вежасны врачьяс дорӧ гижӧдчӧм. Есть две группы. Прошу вот, Кора тіянӧс гижӧдчыны телеграм-каналъясӧ: ӧти «Сыктывкар здоровье», мӧдыс «Коми здоровье». Ме, менам вежысьяс, главврачьяс вочавидзасны, йитчасны юалыськӧд. Быдӧн вермас кольны юалӧм общественнӧй приёмнӧй пыр. Во заводитчигӧн йӧзыс норасисны медикаментъяслӧн тырмытӧм вылӧ. Ӧні тайӧ мытшӧдыс абу, отсалӧны и торъя мортлы, шуам, Койгортса аньлы. В Москве мне подобрали другой инсулин Трулисити. 20-ӧд воын ме сувті учёт вылӧ Москваса эндокринология институтӧ. Корсисны менӧ бурдӧдан ног. Вӧзйисны мӧд сикас инсулин. Кор локті Комиӧ, сійӧ эз вӧв, и мартын меным колана инсулинсӧ сетісны. Медся виччысьтӧм юалӧмъяс юргӧны социальнӧй везйын. Быдӧн вермас гижны комментарий. Шуам, Мылдін районса йӧз элясисны весавтӧм туйяс вылӧ. Для того, чтобы решать эти вопросы, мы Ми пырӧдчам йӧзкост бюджетӧ, ӧтвыв предпринимательяскӧд ньӧбим техника. Шуам, сійӧ таво воис Ылыдздін сиктӧ. Со мый вӧчӧма нин веськыд линия бӧрас. После этой прямой линии, да, то есть мы провели работу и Колян вося ноябрын элясисны весавтӧм туйяс вылӧ. Веськыд линия бӧрын юралысьлӧн тшӧктӧмӧн ньӧбим выль техника, туйяс ӧні весалӧны. Тайӧ машиналӧн доныс 10 миллион сайӧ. Татшӧм кодь жӧ юалӧм веськыд линия дырйи Кулӧмдін районса юралысь дінӧ вӧлі Югыдъягысь. Я, как житель посёлка Югыдъяг Усть-Куломского района, подтверждаю, что трактор Ме ола Югыдъягын. Аддзанныд, миян посёлокын уличаяс кутісны чышкыны. Кӧсъя эськӧ, мед тшӧкыдджыка тайӧс вӧчисны, но сиктъяслӧн сьӧмыс этша. Кулӧмдін сиктын магистральнӧй улича лёка югзьӧдӧма, йӧзыс тані ёна ветлӧны, но матын вӧр, вермасны петавны кӧинъяс. На прямой линии с главой района Рубаном Сергеем Владимировичем. Районса юралыськӧд веськыд линия дырйи юалісны, кор вежасны югзьӧдан бияс, и йӧзкост бюджетлӧн отсӧгӧн бияс регыд вежасны. Тӧдчана, мый юӧрыс ас кадӧ да збыль. Тшӧкыда веськыд линиялӧн эфирын бырӧдӧны быд сикас подулавтӧм шуасьӧмъяс. Прямые линии — это Веськыд линия зэв тӧдчана миян телеканаллы, и медводз сы понда, мый миян видзӧдысьяс вермӧны веськыда шыӧдчыны власть петкӧдлысьяс дорӧ. Таво «Юрган» телеканалын веськыд линияяс водзӧ лоасны. Медводдза гӧсьтъяс пиын правительствоса юрнуӧдысьӧс вежысь Владимир Казаков да культуралӧн министр Мария Балмастова. Локтан эфир январ 25-ӧд лунӧ. Юркарса мэр Владимир Голдин вочавидзас юалӧмъяс вылӧ. Республикаын нимӧдісны нӧшта ӧти туристическӧй туйвизь — Кандинскӧй бӧрся Комиӧ. Организаторъяс пасйӧны, буретш татшӧм туйӧн республикаті ветліс нималана серпасалысь Василий Кандинский. Уджтас кыскӧ йӧзӧс да сӧвмӧдӧ пытшкӧсса туризм. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Миян республика мыйӧн сӧмын абу озыр: и йӧзӧн, и му пытшса куйланінъясӧн, и вӧр-ваӧн. Туристъясӧс кыскӧ татчӧ став страна пасьталаысь, и ю кузя кывтны радейтӧны, и гӧраясӧ кайлӧны. «Югыд ва» парк, Маньпупонёрса бӧлванъяс — тайӧ маршрутъясыс медся нималанаӧсь, и тӧдӧны на йылысь суйӧр сайын. В целом мы видим, конечно же, с одной стороны, падение количества иностранных туристов. Ӧні суйӧр сайысь туристъяс этшаджык лои, а Россияысь пыр унджыкӧн волӧны. Водзын сӧмын орчча Архангельскысь волісны, а ӧні Москва, Петербург, Ленинградскӧй да Московскӧй областьясысь ёна воӧны, и турмаршрутыс содӧ пыр. Но век жӧ тайӧ абу тырмымӧн. Позис нӧшта унджык маршрут лӧсьӧдны. Но сервисыс абу на колана тшупӧдын ладмӧдӧма, и колана мында нимӧдӧмыс абу на. У нас появились новые какие-то, новая техника появилась. Миян лоис выль техника, выль маршрутъяс, таво Уния ю кузя кывтӧм лоас. Татшӧм туръяс лӧсьӧдӧм могысь колӧ бур материально-техническӧй база. Татӧг йӧзӧс ылі он ну, и колана рекламаыс миян абу на. Реклама пыдди талун миян национальнӧй гажъяс. На ради уна гӧсть волӧ, медым аддзывны ас синъясӧн важся обрядъяс да костюмъяс. В этом году мы организовали выезд на Усть-Цилемскую горку. Таво котыртлім тур Чилимдінса гӧрка вылӧ. Водзӧ вылӧ мӧвпалам котыртны Луд гаж вылӧ да Черинянь вылӧ. Экстремальнӧй туризм кындзи йӧзлы колӧ и вӧр-вакӧд тӧдмасян шойччӧм. Кор тэ мунан йӧзсянь ылі инъясӧ, гӧгӧрбок сӧмын вӧр сӧстӧм сынӧд. Но тані эм и оланін, кӧні позьӧ бура шойччыны и гуляйтны парма кузя. Йӧзлы тайӧ тшӧтш зэв колана. Но татшӧм маршрутъяс абу донтӧмӧсь. Медым воӧдчыны, колӧ уна сьӧм видзны билетъяс вылӧ. Та кындзи туроператорлӧн рӧскодъяс да оланін тшӧтш гартчӧ дон вылӧ. Со и артмӧ, мый суйӧр сайӧ саридз дорӧ лэбзьывны донтӧмджык лоӧ. И Маньпупонёрса бӧлванъяс сідзи вермасны кольны сӧмын мӧвпъясӧн. Если два человека, это будет дороже. Если там человек 15 соберётся, это будет уже дешевле. Донъяс артмӧны сыысь, кымын морт группаас чукӧрмӧ. Кык морт кӧ, дерт, ёна донаджык лоӧ турыс, а шуам, 15 морт кӧ, мӧд дон нин лоас. 15–18 сюрсысь позьӧ 10 лун вылӧ ветлыны Урал гӧраясӧ подӧн. Тайӧ сьӧм вылӧ поездӧн мунӧм, сэсся вахтовкаын воӧдчӧм, медикаментъяс, национальнӧй парк кузя ветлӧм. Неважӧн республика нимӧдіс выль маршрут «За Кандинским в Коми». Туристъяслы вӧзйӧны мунны Сыктывдін, Кӧрткерӧс да Кулӧмдін районъясӧд. Кытчӧ воліс и нималана серпасалысь да татчӧс вӧр-ва ышӧдіс сійӧс рисуйтчӧм вылӧ. И вӧвъясӧн катайтасны, и шаньгаӧн вердасны. Кандинский увидел какую-то ту красоту, которую мы, по сути, не видим. Местные люди ходят и говорят: «А что тут такого красивого?» Кандинский аддзис войвылын кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс мичлун, мый ми ог аддзӧй. Ми тані олам и велалім нин став дорӧ. А йӧзыс воӧны и шуӧны: да ті райын оланныд. Тані мича вӧр-ва, сӧстӧм сынӧд, юяс, шань йӧз, а мый нӧшта колӧ, мед лоны шудаӧн? Колӧ лоны бур мортӧн да отсавны ӧта-мӧдлы. Став тур, мый эм республикаын, позьӧ аддзыны туристическӧй порталын. Сійӧ уджалӧ колян восянь роч кывъя, а водзын лоӧ коми да английскӧй кыв вылын. Мы обновили новый туристический портал, который сегодня у нас есть. Ми выльмӧдім тайӧ порталсӧ, и ӧні сэні петкӧдлӧма дзик ставыс. Кӧні шойччыны, кӧні сёйны, позьӧ мый видзӧдлыны, позьӧ и тур бронируйтны, став юӧрыс эм. Туристъяслы эм мый петкӧдлыны: и Приполярный Урал, и Маньпупонёр, Чилимдінса гӧрка, и нӧшта уна тор. Йӧз кӧсйӧны шойччыны уджысь да гырысь каръясысь. Но медым найӧ воисны татчӧ, колӧ мӧвпавны и туйяс, и оланінӧн могмӧдӧм йылысь. Век жӧ унджыкӧныс радейтӧны шойччыны оз палаткаясын, а став колана торйӧн могмӧдӧм инъясын. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркута да Интаын лымъялас, кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. Усинскын неуна лымъялас, термометръяс вылын 7 градус кӧдзыд. Печора, Вуктыл да Чилимдінын усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Ухта да Мылдінын лымъялыштас, улич вылын лоӧ 7 градус кӧдзыд. Косланын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, термометръяс вылын 6 кӧдзыд. Кулӧмдін, Абъячой да Сыктывкарын усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.